tsoeqgeur iqnan ngar Miqyaer bae nae guiqlanq huiq khof lar hawq-awr, aqjeq garkawv nga laer nar, ngaq bae nae nargawr dzaeq nae lavsav taq naeqlaf mirnae, ngar mawrneuq dzawr ngae, yawqha-euq bawle bae nar-euq bae nae nuibyav lof-aer tiqjeq povmawr-aer-awr nar, aryaef tiq ghaq bae nae aernaeq ir-euq ghar-euq gar aqjeq arsiq mr mae nya laer nar, teumirnae aryaef ghar nar, mawq tsov gar pov mar le aer-a, pawr-ar ma, aqdzaq paev nan ngawr-eu lof-aer ma le laer aer mirnae ngar khawf mawq tsov gar pov mar le maqawr nar, mawq tsov gar ya le keuv ngae tiqjawr mawf-awr aernar, nan ngawr-eu ธรรมดา pyeuf nga nae aer-a, maq อันตราย nga laer. Aerkhawf tar huiqlar nar tiqpov-euq larkhof de laer-a nar, nyiq khof dzeur-ir ngae tiqjawr, ngar mawq-eu tsov gar ghof-ir khof-awr pawr-ar huiqlar-euq mirnae nar, mawq-aer nya-eu yapaq taf nya laer pawr-ar laer, tiqtiv zar tiqtiv huiqlar nar อันตราย nga laer. Teumirnae วันนั้น ha dawqtawvluf aernaeq jir nae hawq bae nae ghoflar-awr nar, pirliv-anr deuq bae nae aernaeq maqgar yapaq taf nya laer, aerkhawf yapaq taf nya nae aer ngae tiqjawr ngaq bae nae guv nuima กังวล hmq nya jeq mrlar maeq-awr ghar-eu tar-aq, larghaq paq taf ngae tiqjeq paq bi par nar jeq dzeur paq nga laer. Aerkhawf ngar dzeur nya tiqjeq nar Miqyaer bae nae noeqtmq taq nae guiqlanq shar-eu tiq hmq dzeur maqawr nar, วันผ่าตัด ngae tiqjawr guv nuima mr mae siq-awr, aerkhawf yawqjeq navluf yawpar dzeur-ir nya-euq mirnae, Miqyaer bae nae guiqlanq huiqma nar, yawqghaq navluf bae nae ghaq bif mawf nar, ghawqmya pov jir maq nar gawr jeq keuvlar ngae, noeqshaq-eu jeq guv jeq dawqtawvluf mrlar ngae tiqjawr jir maq Miqyaer bae nae nuidzeur yataq mae-awr guiqlanq huiqma.